Oke, selamat datang di Wahana Teknologi Bolok. Kali ini kedatangan tamu seorang kucing yang dengkleh-dengkleh. Bukan ini Bolok, kontennya Bolok. Hai. Oke, kita kedatangan tamu. Sebuah HP. Tentunya HP. Kok iki toh? Oke Mas, menyalakan Mas. Mas gua kalian. Lah, demblah Ki HP ini apa ya? Vivo Y30. Kamera di samping. Penyebabnya keluarnya urung penyebab ya, Cok. ya keluarnya penyebabnya nah. Keluarnya adalah kita nyalakan sih kalau nanti tak itu. Ben lemot. Wis dolanan. Ya, delan ta. Pan. Kita buat panggilan dadat. Dulu. Mas. Dulu. Tidak ini. Iki tiketane ta anune. Kita tambahin ini tik malah kerasa kayak udan. Udan. Kayak udan pada ya keluar nih speakernya suaranya kompresor. Oke, langsung saja. Jangan lupa dipateni kalau mendandani, jangan seperti saya jebot batunya. Langsungnya blower lo ngarep ini. Langsung saja blower di depan motornya sing cilik iki nek silat iki kok nggopo. Loh. Blower iki dimpakne sing kene. Wis unggah ning ngene menunggu panas. Sik tampak. Iki pengwahanan ini lur. Lucu sekali. Nah, ini admin bolong dan pesanis teman-teman. Tipe Vivo Y30 keluarnya mau. Jangan lupa copot. Uang alat pak ini sih. Karwang kok dandani kabeh sisan gantiannya. Dicopot mesinnya bolong. Terus di udel-udelnya bekasnya? Bekasnya tapi sudah ternyata. Kukira speaker ternyata lah. Lah gak bahaya dah. Kau apa ya? Luak nih. Iya, luak itu ya bose orang. Iki bola kita ganti. Ora kita iki jenenge ugan lho. Mas aku ya puasan ngono bola. Pak Bos. Pacaran, Pak. Pak layak berduaan sedina utuh arek mulih. Kita copot IC audio. Beyu. IC audio nek kono bola, tak tempel kene kan. Bola. Iki buka saja nih dia apanya. Yo. Udah meletak. Tuh, apa ya ta? Kita copot ya. Jangan lupa kita bersihkan Ya kinggone komitmen. ada mening mana. Ini baru pakai Goodwick namanya, Goodwick. Kinggone ora strategis sih. Tidak standar SOP dan kayak ini rada adoh ya apa gini iso kangen. Ya cedak-cedak ya ora iso kangen. Pakai cara kedua. Open. Aku pengen sih. Bos tir bola. Tempe bos tuh. Bola taktiknya begitu. Asal pelan dan selamat tapi kayak lu kok enek sing beli apa kan? Mesti cepet kuwi kok iso sing kuwi kaya melu-melu geser lho, Pak. Tak balik ning lho rancen. Balik lho. Ora di ora sir cepet melu-melu.
Bah, Longgone sempit orang ini lho. Yuk, iya bala. exhausted. Udah, keletak tadi kan ngedeni men. Ini ngedeni sama PCB nih ya. Yo, keletak. Astagfirullah. Malah nisu. Yo, malah tempe. Susah kuwi rate aman kok. Nek kene habis to. Gelombang-gelombang opo kan. Ini masak tempe ini. Nah, masa tempe lor dibolak-balik disikat dan dibalik neh. Ki opo kene gitu serabut. Kacang. Jembatan kuning. Bola iki jembatan putih. Kok ya ijek enek sing Sing goreng ganjel to. dimae keri to. Nggone lah wis. Suwepit to. Oh, ayo. Kene gue klemun. Apa? Kaya Gantine ngendi? lah kalah. Ora, bekas sing tak tekokne. Kasih nek kono sering gunting sedak gunting ngono sing. Malah hilang. Boh. Alah, hilang pula. Kayaknya hati cah. Ganti langsung. Los. Tipenya lo saya tak kasih paham. Piye to? Jane piye? Ini saka iso ra ketok iki kok nih. Saya gas. Gasmu ijeng lho iki kemlotok iki jane medeni wae tapi sipine ta. Peh, tak kerutuke peh. Aku ora balik dulu. Kalau masane. Lah Pas, enceng pas. di sana deh. Pas ngono cok, pas. Pemasangan IC audio. Iya cok, saya munggah ke cok jane cok. Nyelot bukan. HP-mu ya nyelot munggah. Wes dadi kok. Ngono gitu. Saya tak sepil nonton ya saya. Oh, bae video tempe. Lu tangannya tremor. Kilor. Ya tak sepil tahap akhir. Kira kita ya. Ganti ning ilang samarku ki nak iki urip ngono lho. Maksudku tak golek iki. Lah. Drone api. Matus. Iki lho. Nah, kayak kemluwatak ya. Tak dulu kan banyak tuh. Lho. Tarane ganti tau iki. Ini Power seh powening. oh, bening telur nama tis bening-bening ini pagar rek diam berlipat. Oke, Coba. kita uji coba langsung saja uji audionya. Suara kepretek tidak harus dengan speaker balo. Begitu balo. Tidak harus dengan IC ini juga. Tapi ruang lingkup semuanya juga jadi balo. Struktur aja Ijang kasih dikit aja. Kita langsung tak spillnya balo. Oke balo, setelah kita ganti IC audio ternyata bukan. Masih sama balo. Coba cek. Kita cek. Luwih matera gruwe dong. Karuan. Itu gede kalau coba kalau. Endi? Hah? Karuan. Heeh. Boleh. Oke langsung eksekusi bola. Coba diganti. Coba diganti IC power. IC power Vivo Y30. Nek di kami di Wahanai cara menggantinya tak beda. Oh, pon. Beda. Beda. Memang kita beda dari yang lain. Jangan lupa dikasih tempelan gigi tidak kelainan. Kali ini kita akan ada tahu ini apa namanya? Grindo gabluk. Ora kena timpak. Enggak ada more. Dan tidak kena. Nah gitu.
Grigio. Tapi dengan perasaan bolo Grigio pokoknya ya kabeh jobles bolo. Ini bolo di Grigio. Nanti tak spill tahap akhir. Oke, bola setelah penggerindolan selesai, kita unboxing. Kita cowel. Kini cek kuandel mampu so. Nangis. Terus. Pas. Bola. Terus kirane sing ra kangge. Cek wani iki namung sing ngene si tempe. Oh, begini harga. Mediatek MT lah. Klub bola kita nanti proses pencopotan 6357 CRP. Oke. Tak sepiro nanti. Halo bos. Ini bosnya bola. Ini anak bos. Kita sepilkan nanti bola. Di blower ready, kabeh ready. Wis bola iki terakhir wis weteng iki jam sore lah iki pokoke. Iki mau diganti IC audio ora kene. Terus iki IC power asline. Nah, mau ceritanya iki diganti iki. Tapi ternyata error. Iki serine cuma V ya, V. Nah, aslinya CRV cuma sing iki V. Nah, akhirnya diganti sing padha asline sing CRV. Ya, ganti sing padha. Iki mau mung coba njajal-njajal tok, ternyata HP-ne malah error. Oh, ganti CRV hasilnya iki. Wes normal, suara normal. Wes masuk. Kingko dibersihkan. Wes ready.